Tšau ka! Tere tulemast tagasi! Või kui sa oled siin kanalil uus, siis tere! Minu nimi on Anni. Ilusat uut aastat! Detsembris ma ei jõudnudki enam siia YouTube'i uusi videosid lisada, sest et detsembri esimene pool kuni jõuludeni oli nii kiire ja nii töine ja siis ma võtsin täielikult aja maha. Ma natukene jõudsin postituda Instagrami, nii et kui sa ei ole minu Instagrami jälgija veel, siis tule mulle ka sinna külla. Ja tule jälgima tegemisi ka seal, sellepärast, et teine kord sinna on lihtsam ja kiirem postitada kui YouTube. YouTube tõesti vajab eelfilmimist, vajab monteerimist ja siis veel video ülesepanekut. Ja see on päris ajakulukas ja energiakulukas. Aga tõesti ilusat uut aastat kõigile. Ja ma loodan, et uus aasta on kõigi jaoks rahu, rõõmu ja ägedaid uusi ettevõtmisi täis. Me teeme täna ühe meigi video, sest et ma olen teile selle võlgu, ma olen sellest ammu rääkinud, et ma räägin ägedatest Apotheka Beautys olevatest mineraalkosmeetikat toodetest, mida ma olen saanud katsetada tõesti. Tänu sellele, et ma olin natukene pikemalt YouTubist eemal, olen saanud katsetada veidikene kauem ja oskan sulle võibolla veel täpsemalt rääkida iga toote kohta oma kasutajakogemust, aga pikalt sissejuhatust rohkem ei teegi. Alustame! Ma võtan siit ühe huule palsami. Mul on tehtud nahahooldus. Võibolla natukene zoomime ka sisse. Teistpidi. Et siis teil oleks natukene mõnusam jälgida. Aga Babe huule kreem on mul kasutuses olnud nüüd peaaegu terve detsembri äkki. Ja ta on tõeliselt, tõeliselt mõnus. Ta tõesti niisutub, ta tõesti hooldab huuli. Tal on hästi-hästi pehme selline magus maitse lõhn. Hästi nagu naturaalne, ei midagi selles mõttes kunstliku. Just enne meikimist ideaalne asi, mida huulele kanda. Nii, aga täna siis mineraalkosmeetika video. Või apteegikosmeetika. Ütleme apteegikosmeetika. Kaks brändi, Bionike ja Idun Minerals. Bionike siis pärit Itaaliast ja Idun Minerals Rootsist. Bionike kohta öeldakse siis või ütleb enda kohta, et on pigem apteegikosmeetika, et on nikkel testitud, hästi tundlikule nahale mõeldud ja väga tugevalt üle käidud, vaadatud siis just toimeainete koostisainete mõttes, et ta oleks nahale sõbralik. Idun Minerals on nüüd puhas mineraalkosmeetika 100%. Enamus tooteid nendel on ka vegan. Osades toodetes on näiteks ripsmadushides peab vaatama, et kui sa oled vegan, siis vaata üle, osades ripsmadushides on mesilasvaha ja osades põsepunades ja huule toonides või huulevärvides on siis karmiini sees, mis annab sellise punaka siis pigmendi. Et kui sa neid kahte toodet ei leia, siis peaks olema 100% vegan toode. Aga minu teada on ka Apotheka Beauty iga toote juures kirjas ka eraldi, kas ta on vegan või mitte. Nii et selles mõttes on info olemas. Nii, aga me alustame esimese tootega. Ma just ei ole seda otseselt tegelikult niimoodi kasutanud, aga täna mul tuli tunne, et proovime koos. Ja selleks esimeseks tooteks on Iduni näovärskendaja ja meigi kinnitaja. See nüüd on täpselt selline just niisutav toode. Ta ei ole, ta ei sisalda alkoholi, ta ei ole, ütleme, just rasuse nahale peale mõeldes selline tugevalt meigi kinnitav toode, aga ta on just näo niisutaja. Ta sisaldab nii, et siinamiide, mis on mõnus naha niiskustaseme säilitaja, tugev antioksidant. Ja suurepärane toode, ma arvan, just enne meikimist, siis sellise puuder ja effekti maha tõmbamiseks või puderjate toodete nahkas niimoodi sulatamiseks väga mõnus ja suurepärane ma arvan praegusel külmal perioodil päeva jooksul kanda nahale, kas siis meigi peale või üleüldiselt ilma meigita täpselt samamoodi naha niisutajaks, et kõigil nendel super hea, kellel on kuivem nahk või dehydratsioon. Aga mis mulle selle spray juures väga meeldib on see, et spray on väga õrn. No seda põhimõtteliselt ei ole vist nähagi, kui ma teda siia sprayin niimoodi. Ta on niivõrd udu ja peene selle nii-öelda spray otsikuga,
väga-väga mugav sellepärast kasutada ja ta on lõhnatu. Nii et ma tänase, kuigi mul on nahaaldus tehtud ja ka SPF nahale pandud, aga sellest on nüüd paar tundi möödas ja kanname siis selle meigi alla. Lihtsalt, et nahk oleks rohkem niisutatud ja valmis meikimiseks. Olen viimasel ajal hakkanud kasutama meigi kinnituspreid nii-öelda kuivatamiseks siis lehvikut. Väga mõnus värskendav tunne. Nii lähme edasi. Mul on jumestuskreem ka, mida ma olen siis katsetanud. Ja see on Bionique Defense Color Hydra. Ja minul tuleb ta värvitoonis 101 Ivory, ehk siis kõige heledamas värvitoonis. Ta on mõnusalt sellises väikses tuubikeses, keskmise kuni, noh, ütleme jah, kerge kuni keskmise katvusega. Näitan sulle siit tekstuuri, et ta on selline minu jaoks hästi meeldiv. Mulle meeldib, kui jumestuskreem on natukene niisutavam, aga mitte liiga tugevalt niisutav, sest et mul on T-tsoonis nahk rasususele kalduv. Et sellepärast siis ma tõesti ei vaja väga tugevat niisutust. Toon on võib-olla, no talvisel ajal, tibakene kollane või selline tumedam, aga pole hullu. Kuna ta tõesti omab pigem kergemat katvust, siis tooni osas ei ole väga hullu, kui ta on mitte nii 100%. Minu jaoks on kõige parem seda laiale jääda meigi pintsliga, sest et kui ma proovisin seda niisutavat jumestuskreemi ajada laiali siis see niisutatud švammiga, siis ta oli nagu väga-väga niisutav, et ta ei tahtnud nagu naha sisse väga minna. Aga ma arvan, et kindlasti, kui sa selle jumestuskreemi ostad, siis proovi enda nahal või üldse meigi toodetega on see, et katsete erinevaid pealekantmismeetodeid, vaata, mis sulle kõige paremini sobib. Ja tõesti saab nahaga üheks. Tal on selline mõnus, kergelt niisutav lõptulemus. Jääb väga kena minu meelest, et ta tõesti on uskumatult soliidne. Ma natukene proovin teda üles ehitada, sest mul on lihtsalt selline sportlikum huvi. Täna, kui me siin koos seda veel katsetame, et saate ka näha, et mul on alati tunne, et mul nina ümbrus vajab nagu tugevamat katvust ja võib-olla ka siit otsa eest. Ütlen siia seda ka, et kui sa üldse oled huvitatud mõnest iduni või siis bionika tootest, siis mine ja vaata ja katseta neid ideaalkosmeetika poes. Sest et apoteekades ei ole neid koha peal saada. Ja meigi toodete puhul on ju see eriti oluline veel, et saaks ikkagi enne ostmist ära ka proovida, et mis see tekstuur on, mis need värvid täpselt on, eriti jumestuskreemi puhul või konsiilerite puhul. Et oleks enam vähem ikkagi jackpot. Nii, ma nüüd tõesti natukene ehitasin ta ülesse, kui kaelaga võrrelda siis, oh jaa, ta on tibakene kollasem kui mu enda nahatoon, et alatoonilt on ta natukene soojem, aga pole hullu. Natukene kanname hilisemas etapis bronzerit siis kaelale ja siis ta enam vähem ühtustub ära. Aga üleüldiselt on minu meelest hästi tubli jumestuskreem. Ta jääb täpselt selline, mida ma tunnen, et ma vajan jumestuskreemilt. Ta ühtustub. Ta jääb naha moodi, aga ta on samal ajal kerge tagamõnus. Nii, konsiilerina. Mul ei ole kahjuks täna ühtegi apteegi kosmeetika konsiilerit. Kasutan täna NYX'i Bear With Me konsiiler seerumit. See on üks lemmikutest. Väga, väga mõnus. Kasutan seda tavaliselt imevähe. Siia sõrmuse sõrmel olen ma teda pannud. Mulle meeldibki lihtsalt ainult nagu nii-öelda silma sisenurka kanda ja veidikene ka välisnurka. Sest ma tunnen, et ma ei vaja praegu väga palju rohkem. Et tänane lukk on nagu nii selline pigem loomulikum. Või noh, selline, mida ma nagu nii igapäevaselt kannan. Edasi.
Teeme kulmud, sest et see tood on mul ka idunilt, ehk siis meie apteegi kosmeetikast. Iduni selline nii-öelda siis värvitud kulmu keel. Ma ütleks selle kohta isegi nagu kulmu vaha või midagi sellest, sest et ta ei ole väga keelja või sellise vesise tekstuuriga, ta on pigem selline kuivem vahajas. Ta sisaldab ka sellist nagu väiksid kiudusid, ehk siis ta on täitva efektiga, värviva efektiga ja tibakenega kulmusid siis kinnitava efektiga. Minul on kõige tumedam värvitoon, ehk siis tume, inglise keeli dark. Ja alguses, kui ma seda hakkasin kasutama, siis mul tundus, et on võib-olla isegi liiga tume. Aga ütleme, et ma olen sellega ju ära harjunud, et pole hullu midagi, sest et mul on päris tumedad juuksed. Aga mulle väga meeldib, et tal on applikaator on hästi selline väike ja minu jaoks hästi mõnus selline kiire igapäevane toode, mida kasutada. Et sellest hetkest alates, kui ma selle endale sain, siis ma olen põhimõtteliselt seda vist igapäev kasutanud. Et sellest sai kohe selline lemmik. Aga jah, et see tume, kõige tumetam värvitoon, on päris tume, et ta tõesti toonib väga niimoodi tugevamalt. Et just, et pigmenti tal jagub. Nii, mul on idunilt ka üks pressitud puuder, aga ma ütlen ausalt, et ma olen nüüd seda katsetanud, näeb välja selline. Pressitud selline mineraalpuuder, aga ma olen nüüd seda kasutanud paar korda ja mulle ei meeldi see. Ta jääb liiga õhkõrnana, ta ei tule siit kompakt siis sellest puudri konteinerist üldse välja, et ta ei tule mu sõrmele, et ta on natukene liiga kuiv. Ta lihtsalt ei tule siit välja. Ja kuna minul on pigem rasvususele kalduv näonahk või vähemalt T-tsoon, siis ma pean oma meiki ikkagi kinnitama päris korralikult just T-tsoonis ja mulle meeldib ka silmadelt kinnitada, siis ma ei ole selle mineraalpuudriga just kõige paremini hakkama saanud, sest et ta ei tule sellest kompaktist lihtsalt välja. Ma arvan, et kui sul on kuivem näonahk või lausa ikkagi kuiv näonahk, siis see on võib-olla midagi sulle. Aga ma olen kuulnud, et idunil on ka tolmpuuder, mille kohta olen väga häitsenu saanud. Aga jah, see kompaktpuuder mina otseselt ei julge soovitada. Aga, et saada ikkagi kinnitatud siis mu jumestuskreem ja konsiiler, siis ma kasutan ühte tolmpuudrit ja kasutan oma viimasel ajal lemmikvõtet. Ma kasutan Catrice True Skin tolmpuudrit. Ja sellist puudripadjakest, millega patsutan selle puudri siis naha sisse. Ta kinnitab nii ära jumestuskreemi naha sisse, et sul on tunne, et sul on kõik kaetud, aga sa ei näe tekstuur, et hästi niimoodi kuidagi ühtlustab naha ära ja see lõpptulemus on väga kena. Ja niimoodi tupsutada oma nahk üle, see on nii mõnus. See ei ole sellist puudripadjakest veel sellise lahtise tolmpuudriga katsetan, siis soovitan soojalt. Ja eriti ma arvan meeldib see tehnika siis neile, kellel on rasusem nahatüüp. Või kui sa tahad tõesti, et su meik püsiks väga kaua. Siin nüüd pärast puudedamist on ka tegelikult hetk, võib-olla, kus saab kasutada seda iduni spreid, just selle mõttega, et kui sa oled üle puuderdanud või su nahk jääb liiga elutu ja või kuskilt kisub lausa, et on liiga kuivaks läinud, siis seda siia vahele panna oleks, ma arvan, väga mõnus hetk. Aga mina hetkel ei kasuta. Liigume edasi ühe mu lemmiktootega tänasest meigi videost. Selleks on iduni päikese puuder. Ja ta tuleb sellises uuemas pakendis, kui enne ma näitasin iduni puudrit, mineraalpuudrit, mis oli sellises plastikpakendis, siis nüüd nende uued pakendid on sellised natukene rohelisemad. Küll kahjuks ilma peeglita, aga saab hakkama. Ja see on nüüd päikese puuder. Idunil tuleb kahte sugust päikese puudrit Apotheka Beautys. See on siis
väikese säraga versioon ja värvitoonis Midnight Sol. Teine päiksepuder, mis tuleb, on mati siis tekstuuriga. Aga oi, see on kena. Ta on natukene, näitan ka, ma teen väikse swatchi teile, et ta on natukene sellise punaka alatooniga, aga väga, väga, väga ilus bronzer. Väga lihtne on teda hajutada, peale panna, üles ehitada, et tõeliselt mõnus. Ma kasutan selleks ka ühte Real Techniquesi siis põsepuna pintslit, millega on väga mõnus sellist kerget hajutatud efekti saada. Sellepärast on ka hea ikkagi alt ära puuderdada nahk, et siis päikesepuuder lihtsalt kandub ühtlasemalt ja hajutub ka nahal paremini. Ja ma lubasin ka kaela natukene teha, sest et ma olen tõesti siit valgem. Nii, aga iduni Midnight Sol päikesepuuder. Niivõrd ilus teine lemmik, kuhu me liigume. See nüüd on veel vana iduni pakend, aga see on iduni põsepuna. Iduni põsepuna siit tuleb viies toonis minu teada. Ja see on minul värvitoonis äkkerpäär. Ta on matt tugeva ilusa pigmentiga ja selline virsiku karva. Tõeliselt, tõeliselt ilus virsik. Hästi, hästi kena. Ja väga tugeva pigmentiga ka, et ma olengi üllatunud, et see nii-öelda siis mineraalpuuder ei taha üldse sealt puudri nii-öelda siis kompaktist välja saada, aga need pole üldse mure. Kohe on pintslil ja kandub ilusti nahale. Ühtlustada on lihtne, üles ehitada, mitte mingid probleeme ei ole. Virsikutoon annab hästi mõnuse sellise värske mulje nahale. Et kui sa tunned, et sa oled väsinud ja sa tahaksid ennast meigiga natukene elavamaks kuidagi aidata, siis sellised virsikutoonid, heleroosad toonid, silmale, põsepunale, super ilus. Nii, kui me jõudnud oleme. Mul ei ole särapuudrit täna. Aga kas ma tahaks kasutada? Ma vist tahaks kasutada. Ma kasutan oma ühte teist särapuudri lemmikut, mis ei ole apteegi kosmeetika. Aga milleks on Catrice More Than Glow Highlighter värvitoonis Supreme Rose Beam. Natukene roosaka alatooniga. Väga mõnus highlighter. Tõeliselt, tõeliselt kena. No nii. Siia on kantud. Siia ei ole. Hästi mõnus. Ma olen hakkanud tooma highlighterit lause siia, ütleme, põse sarna peale. Ja see annab nagu sellise hästi ilusa loomuliku, kergelt, mitte väga palju, aga annab hästi ilusa loomuliku sellise sära sinna. Hästi armas. Nii, mul on jäänud veel siis apteegi kosmeetikast silmadele. Silmapliiat, see on Bionique 301 Defense Color Kool ja Kajal ja ta tuleb sellises komplekt pakendis, kus siis tulevad koos ripsmedus ja silmapliiat ja osutame seda silmapliiat, siit see on must, saab ilusti ise teritada ja olen kasutanud paar korda, ma ei ole väga suur silmapliiat siit kasuta, aga järjest enam olen hakkanud kasutama just selle mõttega, et natukene pikendada oma silma siis seda nii-öelda välisnurka. Ja mulle meeldib silmapliiatseid natukene laiale jääda. Ja tänu sellele ei pea ka olema see pliiatse pealekandmine niivõrd ideaalne. Tahaks proovida seda siis nii-öelda limaskestal, et huvi pärast, et kuidas seda kanda limaskestal on.
Väga hästi. Väga hea pehme. Nüüd käin mõnusalt suitsune silm on kohe niimoodi tehes. Täitsa hästi sai hakkama. Okei, ja meil on jäänud veel ripsmedush ja siis lähme huulte juurde. Mul on täna näidata teile kahte ripsmedushi. Bionica ripsmedush Color Defense Color Infinity Mascara, mis siis tuli koos selle pliiatsiga selles komplektis. See ripsmedush on olnud väga mõnus. Tal on selline kummist applikaator, hästi selline mõnusat, hästi tihedatega lühikeste harjastega ja sellega on väga-väga mõnus ripsmete vahel toimetada. Ta on selline pikendava, pigem loomuliku tulemusega. Minul on püsinud õhtu lõpuni väga ilus, väga soovitan. Aga teine, mida ma olen viimasel ajal väga palju kasutanud, on Iduni Vatn Waterproof, ehk siis veekindel ripsmedush. Ja see ripsmedush on nüüd see ripsmedush, mis tuleb ära ainult sooja veega. See on nii-öelda inglise keel tubing mascara ja see on olnud väga-väga mõnus. Ta on selline ripsmedush, mis ei tule ära ka siis, kui sa seisad voolava vee all, kui see vesi ei ole just 38 graadi või rohkem. Nii et ta püsib uskumatult hästi. Et soovitan kõigile neile seda Iduni oma, kes ei leia ühtegi ripsmedushi, mis neil ei pudiseks või ei läheks laiali, siis see Iduni oma on super, super hea. Ja ma olen seda viimasel ajal väga palju kasutanud. Aga ma pole nüüd ammu kasutanud seda, või noh, niimoodi nädal poolteist, pole kasutanud seda Bionicama. Nii et ma täna proovin seda teiega koos. Jääb minu meelest väga-väga ilus. Ja tänase video lõpetuseks. Mul on jagada kolme huuletoodet. Nendest esimene, mida jagan, on Iduni huule sellised palsamid, mis on värvitud. Mul on teda siis kahes värvitoonis. Linnea ja Malva. Ta on selline mõnusalt väikeses tuubis tulev, niisutav, kerget, pigmentiga. Linnea oma tooni mõttes on selline kirsipunane või kirsiroosa, aga ta pigment ei ole liiga tugev, vaid just täpselt paras. Väga-väga mugav, niisutav. Jah, tegemist ei ole kaua püsiva huuletootega, aga praeguselt talvisel ajal niivõrd mõnus toode. See siis värvitoonis Linnea. Ja teine värvitoonum on selline korallroosa või nüüd korall nude võiks öelda isegi. Värvitooni nimi on Malva. Et mõlemad on super, super armsad. Ja tegelikult on üks toon veel, mis on sellise minust külmem roosa. Või selline natukene lillaka alatooniga roosa. See siis Malva. Need on täielikud lemmikud. Ilus toode. Aga kolmas huuletoode on Bionike Defense Color huule läige värvitoonis Cameo. Täiesti traditsiooniline selles mõttes applikaator. Hästi ilus värvitoon. Et seda näitan korraga siit. Ta on selline ilus roosakas nõud, et väga-väga mõnus, niisutav ja päris tugeva pigmentiga. Et kui need Iduni huule on, ütleme, sellise pigem kerge tooniga, siis sellel Bionike huuleläikel on palju tugevam pigment. Et kui sa otsid midagi sellest, siis ma arvan, et see võib sulle väga meeldida. Ja minu mõelest tuleb ka päris mitmetes ilusates väritoonides. Aga Cameo on täpselt selline ilus, roosakas nõud, igapäevaseks super. Natukene lõhnavad need Bionike huuleläiked sellise magusa kummi järele. Minu meelest need Iduni huuletoonid ei lõhnanud üldse. Aga selline on siis see Bionike huuleläige värvitoonis Cameo. Ka tõeliselt ilus ja väga mugav ka.
Me jõudsime tänase mineraalkosmeetika või siis tegelikult apteegi kosmeetika videoga lõppu. Mina väga naudin neid tooteid. Need on tõeliselt ilusad. Kui sa otsid miskit meigi vallast, mis on natukene rohkem kontrollitud, mille koostisained on tundlikkuse mõttes ülekäidud, siis Apotheka Beautyst meigi tooted on just sulle. Bionike, Idun, mõlemal on väga ägedaid ilusaid tooteid. Enamus tooted tänasest olid ju täielikud hitid. Ainult üks siis see Iduni puuder ei ole päris mulle. Aga üleüldiselt super. Milline on sinu apteegi kosmeetika lemmik? Ole hea, anna mulle märku. Sest et ma arvan, et seal on veel väga palju ägedat peidus. Aitäh sulle, et täna vaatasid ja me kohtume järgmises videos. Tšauka! Whoop, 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 whoop. Meow, pow.